czas nowy, promienne. Wszystko, co się rodzi, rozwija i idzie naprzód do socjalizmu. Wszystko to zawsze łączymy i łączyć będziemy ze zwycięstwem idei leninowskich. Rodzi się u nas, rozwija i potężnieje pod starym piastowskiem Krakowem nowy, młody, socjalistyczny ośrodek. Huta nowa. Symbol nowej Polski, nowego życia, nowego człowieka, człowieka socjalizmu. Maja w szczelnie otoczonym przez ZOMO kombinacie. Jeden z absurdów upadłej ideologii. Paradoks samokompromitującej się polityki. Wierni ponad stuletniej tradycji, świadomi historycznych i moralnych źródeł, które zrodziły ruch robotniczy, zebraliśmy się jak co roku na placach i ulicach polskich miast. Robotnicze pochody były zawsze demonstracją za postępem przeciwko wstecznictwu. Chcemy chleba i wolności! Chcemy chleba i wolności! Katastroficzne, bałamutne przepowiednie słyszymy nie od wczoraj. Chcemy chleba i wolności. Żerują na nich demagodzy, różne gęby za lud krzyczące. Chcemy chleba i wolności. Niechaj nikt nie liczy na nasze zmęczenie. 1 maja się do domu! Nasze idee to nie katalog martwych formuł. Są one sposobem myślenia, matematyką historii. Marksizm czerpał z całego dorobku myśli ludzkiej. Teraz spłaca dług z nawiązką. Obok koni mechanicznych w warszawskim pochodzie były też prawdziwe. To kolumna pracowników z Państwowego Gospodarstwa Rolnego Brudno, które gospodarując na terenie stolicy, zaopatruje głównie jej zielony rynek. Pochodziemy po swej pracy, ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie. Ostrzega nas się przed przełamywaniem strajków siłą. Chcę wskazać, że teraz siły używają grupy będące trzonem strajkujących. Thank you.
Rykesto po prelpolidre. Pukają, pukają, już ma nie.